nungka jotono no bele ke bwkha bai hambai mario pai tulia hambai nongni juba mung bai nongni hamjak mung bai ang dini kok sawi dong mangkha te kaham no ta sujara dije a medicine ro jinai je kisa mani hoiteng age te kisa busa kok shori rok thong thoka ge buiko manu sawo oboni kaisa nang bor jaga thangni doctor nai je kha te ning bo jaga treatment nang kha ab kaisa budu khai ge hinta hinke kisa sak shori rok ba sa aram nage hamang ka ba khaise gen bu toka ngai na ka dia bono chotuna na tisa hanya hai pai pele hambai mariwo nongni suba mumbai nongni hamjak mumbai nongni maya kanang bai nongni khakufur khakuar khalai ana amse kai suba we ang tini taisha osung jana tutuk sung jana ang man phima hai man tongkha tu belai khasang mamang ka ele tong thoka tang hangke ang wanju maya ang mo hayang dithangan ne ang je wan chuka ang thisinai banjigala khaini mang ani khawa ang wan chuka nangke phiaba chini tipra saro chuba chukhalai bokisa bokini khlai ang tini am sujarati taisa ang dongman phiga kam khlai awona pai pele hamai mari wang no no tai chin dara song no mane logi wo mane pelai ki ani kepal hamka haima tong sakha ang dara sona logi mane mele kepal hamka haima tong pelai si hamka ta hedana ngangke abuno chakto luku dibra sorongna ang tisa pai khale hambai mariwo ang naijak ani treatment khaijak mani angka guwahati wa ngangge apollo clinic guwahati wo ani treatment angka ngangke doctor ni mu angka ankit patiwari a jaga angkhangke ulabari be jara angjaki tongnai rok ngangke thangi nai jaki mano ngangke abono tai ko belai doctor bwkha hamno tara somni bainyo angbo o doctor bima lakha dara somna bele ka hambai mariwo te pai phle hambai mariwo tam kai hambai risinai risani risi ku pailia amsukai ani bwkhawa amsuka tong thoka amsuka ang hamjaka amsuka jajaka angte sailap gre kha mane ampe heng kata bele tong thoka ta sujora ti ngke nong ni chuba mumbai nong ni hamjak mumbai nong kha kufur bai ang tini kok sai tong man kha agi gaya kungyak sakpura sau body pain uda nga tabo ngke amsu body pain rogni normal nong khata bu belai tong thokata nge skin rog ba amsu mane skin rog bu komi no tong kha kosong man rog nge or ante he simi kisa tong puta nge abno abu ko angwan chuko bichi rok sai tong khangge tesa komi thangal haima tongta ngangke amsuk no ta kaisa ang ulo belai video lok thangnai gabon bagai ang ta kaisi video serang bitung hambai